horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Akamang dohot tamuinang disonhu para dehami bahad jamita ima jamita tu minggu pa 24 ton dung Trinitatis 14 November 2020 sada. Jala mulu adongan non di hatorangan nahu para dehamion manang adong rupani suku-suku nomor 2 mutusi radido hami berbagi, radido hami sharing dohot hamu saluhutna. Atong adorakso tasigati hata nitu hata cumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di minggu pa 24 dung Trinitatis ima na dienet sian Evangelium Markus bidu 10 tolu ayat sada rodi ayat walu dohot topik tungo mahamu unang lilu waspadalah jangan sesat. Hujahama dihita songono mahatan itu hatta. Lahu tumadi ko bagas joroi ninna sahalak sisian na mamadok ibana. Bereng maguru nami uli niak kabetuon dohot tongam niak kajebuon. Alai ninna Jesus mamadok ibana. Di idahodo jebuak kanabulunon. Dak pasobuon nang gudua batu martidi-tidi nasugar-garonna. Dungi ujuhudul ibana di dulu jetun todokon jorei puli madisukun si Petrus, Jakobus, Yohanes dohot Andreas ibana. Pabua matuhami adiga masai. Jala dia matadana pabua nasonggok ma saluhut nai. Jala dihatahud Jesus matunasida songonon. Jaga mahamu sotung dililuhon halak kamu. Ailad do narosugut manulu guarku. Akan nama dok audoi gabi torok malilu bahenon nasida. Asa mulu dibigi hamu berita niak kahamusuon rodi gaor ni namar musuh unak kamu tersonggot. Daktar bahe somasa akai. Alai dangi do pe ujungna. Aina hehe do sugu bangso maraloho bangso, harajau maralohon harajaon. Masa manang lalo marluat-luat, masa manang haleon. Permulaan ni pabibion na doi. Ima hatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaw di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo taparrohahon na 2 turpuk di mingguon baik turpuk epistel nang Evangelium 2 cado manaringoti taringot tu akhir zaman. Jadi buda no musia taputar ulang video na kurekap pami merdomu tu turpuk epistel di mingguon siad Daniel 12 ayat 1 ayat siai. Akhir zaman didok doi ajal ni hasyanganon. Ujung ni saluhut ia sui didok hasusuda ni portibion manang halelek seni portibion. Jala juk-juk do akhir zaman ni dipahobar tu haroroni Kristus napa 2 halihon. Alai manang nadia pedidok guarna na pasti marhite padohani naing dohonon na tuhita pabuan na marujung do saluhut na adong dihasyanganon. Jadi songon guarnai do akhir zaman bahwa zaman ini akan berakhir, zaman ini akan berlalu, cepat atau lambat. Salpudo tanoon. Laus merdumutusido nuaing nanido ni Jesus tu akasisiani molotung pedi ida nasida hinauli dohot hinatongam nya kebangunan na di Jerusalemi termasuk do hinauli dohot hinatongam ni bagas core merujung do saluhut nai. Huroha ditiki masuk nasida tu bagas coroi sailongang dua kasisiani mernida hinauli dohot hinatongam ni bagas coro na di Jerusalemi. Saya songon na terkagum-kagum do huroha nasida mamerek.
Alai satiki ima didok akasisian itu Jesus bereng maguru nami uli niaka betur doh tongam niaka jabon. Jadi ala ni kagum nasidai gabe di ukapun nasidai itu Jesus bereng mak guru inna rupane. Sada nanang dohonon nasida tu Jesus merhite padohani molosongonod do kokoh na tuguna tang mungkin beruntuhi hok na may saliling-liling na mungkin ima di roha do di pikirannya kasisiani tung rope lalo tung rope akka na asing dang mungkin be soni marupani dipikirin nasida dung dibereng nasida begitu kokohnya bangunani jala hita piolo do songoniate olo do longang rohata memerek sada bangunan na kokoh na kuat saya tak pikir dang marupa be ala ni tuguna ala ni longak ta olo do hita wow sanita amazing namuse kagup pita rupani longak kita songonima nangak kasisian ni Tuhan Yesus si satiki longang rohana sida memerengak kebangunan ni hapiaha madidok Jesus didok matuaka sisiani di idahodo jabuak kana bulunon dak pasubun nang dua batu martidi-tidi naso gargarona tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain semuanya akan diruntuhkan ima didok Jesus hamuah kamang dohot tamuinang pandohan ni Jesuson pernyataan ni Jesuson di kemudian hari para ahli memahami ini menunjuk kepada penghancuran kota Yerusalem oleh para penguasa ketika itu. Dalam menghitung catatan sejarah memang benar-benar terjadi. Tetapi terlepas dari itu Yesus ingin menegaskan satu hal kepada kita termasuk dotu sisiani, semegah apapun bangunan yang ada di itu, sekuat apapun itu, ya suatu saat nanti atau ada saatnya bahwa semua itu akan berlalu, semua itu akan runtuh. Bagaimanapun keindahan dan kecanggihan yang dibuat oleh manusia, semuanya ada limitnya, ada batasnya. Tuksongo dia pituguni di sadatiki matopas deh. Matapor doi sudi dung didok Jesus naso pasobon na nanggo dua batu martidi-tidi naso gargarona tutu penasaran dua kasisiani naing maboto adiga may masa ido sagabe pulikma di sukuton si Petrus si Jakobus doho si Yohanes nang si Andreas itu Jesus pabua matuhami adiga masay jaladia matadana ninna nasida rupane alai dangapala di pabua Jesus adiga ni masa kapan saatnya Yesus tidak mengasih tahu alai adong maakatada-tada di pabua Jesus yang pertama akan datang banyak orang dengan memakai nama Tuhan dan berkata akulah dia Roma akan menulu guarni Tuhani jalan nasida menyesatkan mengaliluhon toropalak tadana paduahon masa maakahamusuon deru perang atau kabar-kabar tentang perang napatuluhon hehema bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon napaupaton masa dang lalo gempa merluat-luat dungi napalimahon masa haleon kelaparan alani perlu nasida merjaga waspada didok Jesus mah jaga mahamusotung dililihon halak kamu waspadalah supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu molo masa pe akai datu ngidope ujungna irunaki didok Jesus saluhut nai permulaan na dope itu baru babak awal dan hidope ujungna alani unak pola tarsonggot tamu disi nina Jesus tuak kasisiani jalagomos ma didok Jesus nasida dungoma unang lilu waspada hamuah kadongan saha porsiaon tutu Yesus menugihon nasida asa unang larut nasida manang unang sailalap nasida rupane
lahu mangatusi adiga ni sadihari no ni dangi tugas nasida, dangi ulau nasida. Manang na sadihari pe, manang na adiga pe, hahomion ni debatadwe. Jala takas dwe didok di hata ni Tuhata. Nang anak ni jol meipe, tang diboto sadiharina. Dahola debata amado na ubotosa. Alanido dang dia lusi Jesus nasida taringo tusi adigan. Alai di paingo Jesus akasisia ni asa dungo. Jadi haradion manang kesiapan ni sisianido na di paingo Jesus tu nasida. Hamu kadongan saha porsiaon dia ma nanaing dohonon na tuhita marhite turpukon. Na parjulu nanaing dohonon na tuhita dus dosongon nanido na digijangi pabua marujung doha sianganon. Zaman ini akan berakhir. On ikut taboto deh. Jala ikut takas do osua di rohata. Semegah apapun, sehebat apapun, seindah apapun yang ada di dunia ini, semua ini akan berakhir. Soal kapan saatnya itu bukan urusan kita, tapi yang pasti ini akan berakhir. Aida naung taboto hiani kan taboto nunga taboto alaya dong do na paula so maboto ate paula so maboto sadido di bagasa rohana to ema takaru pina boto nin arung do jolo masongoni nak penaung di boto ale paula so iboto alai lau sadong musedo na pamalo-malokon sok teu gabehira na ubotuani bana siat tuhani ditiki doho sadiharina. Dagudang do dia kaari na salpu madok na Roma ajal ni hasiang ano bahwa akhir zaman itu sudah dekat. Bahkan mereka tidak tanggung-tanggung menentukan tanggalnya, harinya, tahunnya. Misalnya rupa nih heboh dosa tiki tanggal 22 Oktober tahun 92 pukul sada dini hari diyakini oleh sebagian orang bahwa Yesus akan datang dan dunia akan kiamat. Holo taingo tiate. Hebo sudi jol maalani didok di Australia nungadong nasape merediat sian ulau nainina. Ngadidok selamat tinggal tuaka keluargana doh tuaka tetanggana di Gadis Jakarta. Hapiaha mana masa datu ngadong kiamat gabus sudi buktina satu saunari mangulu dupi hita jalan na humeba na padita na maddo na Roma kiamati di tanggal 20 tang merasa ibana bersalah malah di do ibana bukan ramalannya yang keliru tetapi Tuhanlah yang mengubah rencananya. Dan nungasi gabi alai nak pesongoni saya tong dua dong na porsia di si di sob mana nidok ni Yesus di turpuko dungo mahamu unang lilu jangan sesat hiadu pe binigi didok kiamat akan terjadi tanggal 9 bulan 9 tau sia pukul sia ya do tongarong madok tanggal 12 bulan 12 tahun 2012 pukul 12 sade dua gabe 212 teh bahkan hiadu sahalat na mangguari penginjil madok pabuat tempat ni haroroni Tuhanipe nunga pasti ima di Bale Endah Bandung hebo sudi alani saingo niba sa tiki pola gudang na manadiko nakkaulon na sikolana hutana hape na madoki penuaing di penjara dope na disima na nidok ni Jesus manat so tungarong nalilu diarong do napamalo-malohon alayarong do paula so maboto tak peduli
Alani mana mahita. Sayarong dope tujuluanon na mencoba mabahir ramalan na kasisongoni. Akim mahita. Bati bohado arong muse padumu hotu tanggal 2 bulan 2 tahun 2022 te. Pukul 22 muse. Jadi angka 2 semua. Tu tahun ni tanggal 2 bulan 2 tahun 2022 pukul 22. Tapai mama, saya rong do napa jago-jago. Di somana niduk ni Yesus dungo mahamu waspadalah jangan sesat. Napa duahon nanaing dohonon na tuhita ima asa tetap ta waspadai akan nanaing manulu guarni Tuhani. Adong doi na sembunyi-sembunyi. Alai laos adong no na terang-terangan. Sarana rupani nama dok dirina Nabi ke-26 te. Atik bohada soto kinaya rong na mengaku Nabi ke-27, Nabi ke-28. Anggo Nabi noto, Nabi rong do na pasti ate. Nabi suk. Do naso binoto. Sotung tergiur hita tuan nami tu akan apa tabu-tabu pinggol. Akan nasai menawarkan na manis-manis. Ayak kena manis-manison belum tentu menyehatkan nate. Justru akan nata anggap tabuido nuaing na membunuh do na mematikan. Alani ikut waspada do hita. Gudang nuaing holan na pageok-geok pinggol. Pageok-geok si pareon. Di mana ni dok ni Yesus waspadalah. Dungo maham. Napatuluhon unak pola murah-murah hita tarsonggot mamereng doh mabigi akan namasaon. Jangan gelisah hatimu. Alerang nama dog gabesu taat turehon, gabesu peduli hita. Didok nak kiningan itu baru permulaan, baru awalnya, baru pendahuluannya. Mulu pendahuluan doi berarti adong do pena lebih dahsyat siani. Adong do pena lebih hebat siani. Haruna permulaan ni pe ngatar songko tiba. Apalagi mamolo adong do pena humeba siani ate. Jadi mulu dak siap baulu nama anon stres, stroke, laos luasau. Alani ikut ta paradi do mental ta, ikut ta perkuat do iman ta. Dak sukup holan imun si persiap ponota, ikut do iman. Imun dan iman. Jalana perpudi asing ni na tetap waspada dungo toktong mata ula-ulau ta songon na somal. Jadi songon na paimay mahoni do unang laos gabe pasip toktong do ulauta toktong do hita mangula tahuba si madirita taguhi ma perpalituata marhite miak hapor siautai asa manang sadi hari pero ajal ni hasianganon manang sadi hari pero tuhatai nungara dihiak kita daktar songok behita tang boha-bohau behita ido si ulauta, ido si patu pauta. Jadi unang tapa habis di kita manuku na digat doi masa. Alai tapa sudah mati kita mabohali dirita. Parade dirita manomu-nomu haroron itu hatai. Amin martang yang mahita. Mulai ate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pargugui hami mangula hoca di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.